Ndizi TV Ubwansu Bw'omugusi. Chinsa ni kumiwano mwancho muligerelia asema ragoba yabono chinga chini kukwalgania SMS ya mangana majia asenchera yo bwengendera okumanyikati yali yagendete kukolekana imene isiko yorongora gusin ana muna krato toko mulekra amangana linge toko robekana okubono kogendete konekiwa ase chinsem chikaunt chigendete kurobekana mwancho muligerelia no nyamaga yo mure wense William Samuel Ruto konyara go tebabuna hatari go chikobekese yogo to we finance bella engano nabo genda tkoletali berra chinsem no na baba Kenya ni gonna bo batemire ko enda asama gachaliye bunge engantara chiko kumanyia asebiro abitali bitambe asenchera yobwenga chinsa ndikumi litugarigabono lya Ramisi tariki 25 ibiro mutinyo gatano limu mwaka bw'ikiri bubere na 24 na mange agendrete go kolekana nyina bokondra gutubwate gwetera nsemeli mtandao nsemeli ya Facebook na bogotera na Ndizi TV News Digital na bogen nsemeli ya YouTube na bogotera na Ndizi TV News tobasekweba gutubwate gwetera se website ya ito na botambe www.ndizitv.net lwantera kwemanya bya munanda mange asenchera yobwenga komiche bono margoto yekamanyere kuranse mende studio kumanye unagendrete watika na tuchakena mangana lengeta magendra chugodi amone chinsemo ni gaba menyi kurwa ase kenyore klige itiboke gotoka bonensemo ya Irande wodi ya Nyakoi imeye county ya Kisii bakorokorobekana ase mambi ya lero konyara kwe murunganiriye gotarose gwo kwebare yo ase kenyore klige itibo ensemeli ya Iranda sebate abuna nigo ebare yo gatebekana ya rekolende ase nsemo yabo nigo bagote bare itirigo itego ikrabone gabarundi ya chipigipigi na boncheli gati y'abantu banda bagutumeke bare yo nigo bono amuchiro mu governor we county ya Kisii Paul Simbara hata sokutemuke tambokero eriko nyara kone kibune bale yunkonyarere crossgwa nigo chinga kechibate runo mbagendere ko korokorobeka no gotindigo ikaserekali ye county ya Kisii kubotera namo no MC we godi ya Nyakoi bayikiraniriye ko gani kwabo nabigondo mu byumbe bwense meye kone kibuna nkorosere kubale bale yo ibagote ya rokane kremaria obosombi bwabo ebale ga yalimwa yende kale mu rugoro yende kale mu muino yene rente bare yate kole muyange yo moelio babe kira sando morom aiga ntura ramoro mu ko beko wamanye konyole list yako tebekananga e bare ne be kilo morom pakke list ndo bwata boniga 2.7 million ekerenge kana to kia tole ka to kwandamana iga tutaite to manyanga ki omuntu tenete bare ningu nande ekera ko tengo to be kilo morom wakati choka chitango kwa beke to moro tuachande kirene pale ya matuka mange ka kitu wake irunse kuna nche mbuto kata mogongo chibibichi ondinera nse boira ekarona nyora ya koroli ruga na iguo mogoko manya konyora nye pare baimukire bachire goticha chinchere chioro sana ime bamanyiro gototiga agaiga gaki tomana korenta ruriru baringaniga togote bigunga nto beke iro moro muswali muna ege tukiambe ke tubekete gaiga konda kabyari turakore mbyako 65 twaja korore stima abanda baito bakabacho korubane boniga bakorore ribeja byamo mukolinge serikali ya soega tieto etokonye pale nduto ticheru ne yende tichire tino mbato bwate amaile pakeliuki Jaitureri okini beja bakati ya mwamine. Na maigabano yumure William Samuel Ruto tukorero konyaro gotugutera agatebanda chikobekese ye finance bella nigo chinga kiechigati ya Kenya ne mochinsem bakorokorobekana seri tukulia lero eliko nyara kwamereria engana ya yumure wense ane mono sogote yabuna tago chikobekese asate asagati ya menyibate yabuna igewente gotuguterwa sobwale no nyama yumure yense konyaro konyetugutera ale nigo bate birubuna onye taikorangiria komiti ya sebunge nyare koligereria engane ya
sobo ime igo baboretena na bera chigo itigo kobali chiko inse ya matuko 18 alebosio nego chinga kiechi abakenya bate abuna mbali gochigwanchira no buraibwe yo muraibwense ase bono baganiri anyari gwetigia emirimo. Na chinga kichupa igumo bungo nyaribari masaba Dr. Daniel Manduku ni gobona nyarare kumubuli murebwense William Samuel Ruto kwa nekibuna ngo nyarare kubune bunge limuryoka na ko nyarare ko irege tambo horokiya babunge ko irena ase chinse mo chabo chibunge cyabo kolenga na Manduku ni gate birebuna nere bya chikura kwa kuboya na babunge ko nyarare ko chorwa eyengo bwate kano baromo ne babunge ko gani goite finance bill Manduku ko kwa nasiri tukolera ni gate abona nere bya bakenya bakichikura boya ko chikoba chora ababunge ku Daniel Manduku omujumbe Onyaliva alimasawa. Itangani ombwato mujano monene na gutuma magombane asa abana bari basirete wetira amandamano ayakora tuma mono ensema ya Nairobi. Tukuri rero na chako TV president yeserikali abune parliament. Tuenzi tuirane asa abana inchi asobo choyo boya. Ekiyagara mne nyumba ya parliament twasinyiru kwa kolega shito. Aba bunge usaba jumbe bla choriri oyo tugarite matukaye aye kuchibesha yagendeka elindi to jake serikali ngia. Endo ya kabere ango taibe mu president yoito William Ruto achenji abo waziri baye ekiyagara abantu abugate bama yo koragasi iri ya gatatu omo president yoito na omo deputy oye ekoreka mbere gukwana kuruase egetagwe kemo tuira no bochori tuchake serikali ngia esengenji tutabugati IBC torangeri abasani kuru African Union, East African Community and the UN, 9 commissioners to oversee the elections of parliament within 90 days. Na habamenyi be kaunti ya Nairobi buna chinsemo chinani go baganda korobekana asumuga sobono kolengana barabuni go bate birubuna go ikomore ibwenso William Samuel Ruto abeka wetigemeremo elwa manye go tugutera rokorobekana kwabo ni go chinga kiechino enabo abanyanyimbo baganda gotinyo bulendio botindi asensemelia ya Nairobi enabo ase bunge ni gobana Josh babekiroro iliko nyara ko enekina gotingi baro bulendio botindi asensemeyo okobotera na kwa bana Josh amo ne kiombekeri kia National Police Service ni gobono kubwa sensemeya kaunti ya Nairobi abo sokorobekana kwa rokana semambye yana na bokati y'abantu bakagere kobe kubyara kubwataka no korobekana ko gendrete ansari tukulia rana muno imeye county ya Nairobi.
na boigo chinga kichekero korbekano kwa bagokene kiwase county Nairobi ni gobono bosombi no bonchiriria boigo warokana gotenena ase kegetambe ase county ya Narok kubatkana menyi benseme yukonyara gosieke bara ya Narok kolengana menyi abuni go batebire bunambali guchugitabira no buraibo yomure bwense William Samoei Ruto ase bate abuni binte bingembirokana gotenena ase gekam oikomure bwense bwetigirie miremoni go chinga kichamenye kurwase county ya Narok bate abuna ogosieke bara ngatienjere mo iranyale korene magama gendro kunyara kugigiria umuraibu nse kubwatekana n'uburaibu waje na keroko robekana kogende tumwanchu murigiria menyi bensemo ya Kisumu Migori na Homa Bay boiga sobo amo bakoro robekana gotindia semambi ya rokorira kumina na gati yabo amo n'abanyanyimbo ni go batora chinga kichinko nkonyara goteneni yo korobekana gwakolekana ne muno ase county yo ya Migori abwasa abantu besokia sobonga konyara kwamereria oburayibwaye omurayibwense nigo chinga kichi abanyanyimbo banyara gotumeka maryoki yo kurusia mariga maiso unentiremo yo konyara kwiraninse okorobekana gwakolekana ase ensemelia ya Migori amenyi benseme yuni gobate abuna go ikiraboni gambara go kiwono burayibwa yo murebwense eyemaga yo gotabekera ni chira gata bakobaliere nga kichi campaign na so mwaka bochiri bubere na 25 na bogate amenyi abuni go basingere gote abuna go ikabakorokobekana okugo ikeserekali na bego no murebwense William Samoei Ruto berega ko yuko gani kwabo asokorobekana okugwa kolekana asegeka egetambe ase mambia ya lero. Ayungati yali mwancho mulitando kumulikira na kuwaligania SMS mangana mayege koragense mayabona margoba aseri bono yanyora yomunenda manga century yobo ikero ne varinio sero ubono gendete kuyaligania kurwa sense mende studio connect no yanyora century yobo ikero numbyamuna soko nyarago charago tengera Ndizi TV obwansubo mugusi mtandao Facebook Ndizi TV News digital na bagense media YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net ekero bono gendete kugokya asemero beli Johnson boigo SMS ya mangana manye Felista Kabendi ero ene kibuno kwa nyorere goitera ase ensemelia yechibicha amo na marigo tomera nenga kinde litera nenchinkuru ko Vincent Onyancha.